Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 17 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mangalar mazé Rohingyar bagor fuain loi Mog bagi loiyóre maramari diyé. Farattú musolman ókkol fuzzíyain loiyóre neeli zorgói. Ajib hotá. Farattú Rohingya koum ókkol fuain sáin loiyóre tuáñrar fuain tuáñrar átor loi handor loi neeli zorgói. Tuáñrar fua uggúa duk faile añára hoto handa handi, hoto perecani gorí. Farar bútore hodún fuain asé de, ítarattú yó maa baf accíl de no né. Tuáñrar fuain inde tuáñra átot gorí loiyóre zorgói. Tuáñrar fuain inde tuáñra átot gorí loiyóre zorgói. Feran furure kule far ór goi. Guzori guzori hátta katta fuain zedún asé beggún loiyóre far ór goi de añára dekír. Gór furaiya, gór furaiya morot fuain, hoicca fuain loiyóre. Eçé maramari ódde ítarattú, zará kuffaroré marer ítarattú sáñti lager de no né? Ítarattú sáñt no lager, sáñti no lager, ítara duk faile haré hoibó? Ítarar maa baf hoçé? Zará Mogoré baijjaiyóre beinnalote hoóddofa nelai diyé, Mogoré mariyóre, Moge farat tái no fari, guli mari tái no fari de, baár mikká zargói de, farattú neeliyóre. E Mogoré gosái diyóre tuáñra tuáñrar fuain sáin loi Feranfurut zoór goi de. Feranfuru hóde yían hon fara hoi faro né? Foóila cúrur mazé ze fara ziyánottú guñça faijjathíyaré nohóiddiri, fara ziyánottú dóri diíl, Rohingyar ham goittó gilé fua zibá dóri diíl, íba Feranfuruttí. Walla tuáñrare bol dibolla giyé de hé fuaindóre ken tuáñra fara teriyóre zoór goi, tuáñrar faijja, tuáñrar fuain loiyóre tuáñra háilla Feranfurur mazé mosala óiye. Hoçé zaiba? Zaibar zuwa asé. Tuáñrar fuain ókkolóre eri do na. Ó Rohingyar maa ókkol, tuáñra nize guli hoó na. Endilla ekkán cañs añára decót táite no faidí. Endilla ekkán cañs. Wallahi, lorai zeddúkkon nizor dóro bútor foran asé, ettón foijjonto kélai saitam. Eé? Jonnotor rastattú háthiyóre zoór goi de. Kafer loiyóre mukabala goríyóre zodi, kafer loiyóre zodi mukabala goríyóre zodi morot óile cóhid, cóhidor foran fisir gorí zade, toziya no fa. Cóhidor doroja hoddúr usol diyan, Allah hoddúr usol gorí raikké diyan. Ene tuáñra de jomaatot zor, maiyafuain jomaatot de, zor de yó asé, morotfuain zor de yó asé, fuain ó di feçó, din cíkor de, din yián cíki no faro né, tuáñrare din yián no cíka. Ziyót mazé din mukammol furaibó, híyot zaiyóre dór goi de. Farat asé de ínoré haré diyóre zor goi de. Eé? Maramari soler hóde Mog, Mog hóde neli dár goi de, kiyólla dár goi de hoi faro né? Sirif Allar modot loiyóre dár goi de. Allaye hítarare dá goi bad de. Tuáñra ekkána gorí kucíc goittá, ze farat asó hé farattí. Ekkána gorí kucíc goittá. Ín tuáñrallá, tuáñra ziínoré hínsa goijjó, tuáñra ziínoré hínsa goijjó, híina manúic. Dehón né? Ek zobanar mazé hoóilam, manúic ókkolé beggúne thainníl. Aññí Arkanor moloi sáfottí elóm nái en hoói 99 zonottí. Bas. Óro thiañlla, dadong thiañ, ya báiyaindór fiçe ótte háiballa, noóile bafor zonaza foráiballa, ya noóile moóro moloi hoibólla, héndilalla, diyar leng óile ítare modorasat di héndilallai giyé edde aiccé dé. Añí hoilam dé, hotá híinor mazé thainné dé. Ek ek goru, ek ek zon goru ókkole thainné dé. Añí hoilam dé, sahaba keramor zobana, hé zobanar mazé sahaba ókkol giyói, zobana híin furai giyói. Ehónor zobanar mazé zodi mukammol manúic saitó mone hoilé, ehónor zobanar mazé kamel manúic saitó mone hoilé, sahabar dhoilla, sahaba no. Keén hoiyé dé? Sahabar dhoilla, sahaba no. Ítara zobanar mazé furai giyói. Ítarare saitó mone hoilé, ehónor zobanar mazé zodi tarár dhoilla zodi saitó mone hoó, ítarare soóya, eén hoiyé dé. Ó ma re, imane gotgodailó dé. Bañtala ókkol. Gaili yiánor motolob no faiba. Bañtala ziyán hoiyé, bañtala yián Ruáingar bútore bicí dhoóñr gail. Háñleke tuáñrar bútore elóm yián nái. Yián honikiye hásil gorí faribá de elóm yián nái. Yián honikiyóttu nái. Bañtala hoiyé dé yián. Tetala hoóidde dikké né? Yián no goró, tuáñr iman pakka no, tuñí yián gorí no faro. Yiánot modot no goró, yián goríyo no faro, dilot tomonno no rakó, tuáñrtu iman pakka no, kiccú no. Hánna fataji goródde tuñí. Hánna fataji goródde. Ó ma, dhái dhái, beçiyain, beçain, hool loi loi, hoiccá fuain, zargói de bazi ókkol keéngorí zargói. Ó bazi re, haré eri zoórgói, haré félai zoórgói, íba hon, ehón hon asé de eçé, haré félai zoórgói de, keéngorí zoórgói de. Mog bagi, Ulafet, Sindong, Dabbirisong, Monnafara, Rengadong, eçé abbar aiyóre Mog bagi zoimme, hailla furu híntu udi boiya sai táikko. Óite fare raitta dibo, óite fare beinna dibo, abbar aiyóre héçe hodún zoimme. Hotá buijjó né? Ó bazi ókkol, zon zon zodi tuáñra ei ham yián zodi zon zone átot no lo de óile, ó Ruáingar maa ókkol, tuáñrar fuain zodi tuáñra no di feçó de óile, kuffaror fóti di feçái faro de óile, kuffarattú baré musolman kabel. Hodún kuffar banaiyóre kuffaror fóti di feçó de, Alliyar hañsa hañsa gúredde, kuffaror fóti di feçái faro de óile, Israilor fóti di feçái faro de óile, Yuhud Nosarar fóti di feçái faro de óile, beiman ókkolor fóti di feçái faro de óile, hínottú baré musolman kafer. Zine ótfot de, zin giyan óne, iín sóngore hoilé óppara no foribó, héinla hodún hotá ya. Hone maredde, Mogdar goi de. Beinna lota fúnodde no né, hodo mare folana fathor fuain de. ARSA, Ruáinga Thamedo, zare hoiye Arkanore azad saádde bái ainde. Allaye, Allaye toufik douk. Hé bái ainde marer en hoilé, gar kec ubo goribo. Tuáñr ham goredde ítara. Ítara tuáñr ham goredde, tuñí tarare bol do. Yián sobut. Bengor mukottí baric aibore, tuáñrar mukottí, tuáñra hoódde hítara maredde, thus thas goijjíl hoódde, tuáñra hoçé felaiyó, furai giyó goijjó noni. Aijjó thaim asé, añára tuáñrare beizzoti gorí dó na, ekká gorí ikká firo na báiyain, ó báiyain, Allar waste ekkána gorí óre ikká firo na, Moge dóilla felaibó, koum asé de mari felaibó. Koum asé de mari felaibó, Moge dóilla felaibó, ekkána gorí firo na, Allar waste, Allaye tuáñrare rahámot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baiththá gorí dó.